kilohertz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DZGB aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po 5 minutos, lapwas alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldawnin Sabado. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po si Joshua Bino, detalles kan mga bareta sa lado nasyonal. Kasado na ang gigibuhon na Career Service Examination Pen and Paper Test o CSE PPT kan Civil Service Commission sa Bilog na Nasyon sa aga Agosto 11. Kasubagong aga kan magpasiring sa Dinagat Islands si Civil Service Commission Commissioner Eileen Lizada para hilingon ang mga preparasyon sa probinsya. Kasuhapon, enot na pinadara sa probinsya ang mga test materials sa Kaikan Sea vessels. Sigun kay Commissioner Lizada, kabilugan na 358,651 examinees ang makuha kan professional as in sub-professional level exams sa Bilog na Nasyon. Inabisuan ang mga examinee na atab na magpasiring sa testing venue sa aga na day malagpas din alas 6:30 an aga. Dahil pag-abot kan alas 7:45 nin aga, isasara na ang gate kan testing venues as in day tutugutan na makalaog as in makakuha ng exam ang mga late na examinees. Plano kan grupo kan transportasyon na piston na magsabay sa tulong aldaw na tigil pasada na ikakasa kan manibela sa masunod na simana. Sigun kay Piston National President Modi Floranda, malansar sindanin mahiwas na transport strike bako sana sa NCR kundi sa Bilog na Nasyon. Makikipaghuron siya kay Manibela Head Mar Valbuena para planchahon ang sa indang masunod na plano matapos na manindugan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dagos ng ipautob ang Public Transport Modernization Program. Sa ibong pa kan pangapudan para suspindiron ini kay bahana ang ipiglatag na resolusyon kan 22 na senador. Sinabi man ni Floranda na dapat pag-adalan kan Presidente ang resolusyon kan Senado. Tinawan doon ninda na pigigibon ninda ini kay bahana ng iba pang grupo na kontra sa consolidation an sa indang parte para gibuhon na moderno an sa indang mga units. Aamyendaran kan Department of Education o DepEd ang matatag curriculum na sigun sa maging eksperyensya ng mga paratokdo asin estudyante. Sa Malacanang Insider, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara sa ibong kanagpapadagos na paggamit kan curriculum, posibleng baguhon pa ang revised study program kung mahilingan kan mga dapat pakarayon. Ikukonsiderar naman ang pirang taon na pag-aadal sa curriculum kaya day ini pwedeng ibasura na sana. Makuanin mga input sa mga paratokdo asin estudyante para maplantya ang mga dapat na pagayunon pa. Kan 2023, inalansar kan DepEd ang matatag curriculum para i-decongest ang presenteng K-12 curriculum. Sa irarom kaini, binawasan ang numero kan mga kasanayan sa pag-aadal, maging sa pag-focus sa literacy, numeracy as in socio-emotional skills, poon sa kindergarten, sagkod sa grade 10.
Ipigbubusol ni Education Secretary Sani Angara na magkaigwan ng eksaminasyon sa mga eskwelahan na kapareho nasa Program for International Student Assessment o PISA. Sa Malacanang Insider, sinabi ni Angara na importanteng mapakusog ang analytical as in critical thinking kan mga Pilipinong estudyante para maitaas ang PISA rankings kang nasyon. Gustong baguhon kan sekretaryo ang kultura sa mga eskwelahan as in ipautob ang culture of assessment as in measurement. Aminado si Angara na kay puwan pang pakarayon ang kalidad kan edukasyon sa nasyon. Matatandaan na kolelat sa 2022 PISA rankings ang Pilipinas pag-abot sa reading, mathematics as in science, magin sa kainot-inuting creative thinking assessment na ginibo sa 64 nasyon sa bilog na kinaban. Hagad kan Philippine National Police o PNP na maputol na ang kakayahan ni Apollo Kibuloy na pagtaguan ang ley kasunod kan freeze order sa mga propriedad kini. Aminado si Philippine National Police Public Information Officer Chief Police Colonel Jean Fajardo na challenge ang resources ni Kibuloy para ibitaran ang pag-aresto sa iya. Matatandaan na sa resolusyon kan Court of Appeals tinugutan ng hirit kan Anti-Money Laundering Council sa pag-freeze kan assets ni Kibuloy kung saan ang naging basihan may kinaraman sa mga aligasyon nin pang-aabuso kay ni pati na ang mga solicitation sa Amerika. Apila ni Colonel Fajardo kay Kibuloy na dai paggamit sa iyang mga taga-suporta para dai siya madakop. Tinawando ni Fajardo na bako kontra ang PNP sa Kingdom of Jesus Christ bagkus ini ang implementasyon sana kan legal order kan korte sa sarong partikular na tawo asin kontra sa sarong organisasyon. Mga tugang ipigbubusol ni Senador Raffy Tulfo na takwanin magabat na padusa ang mga naiimbwelto sa pagpawagas asin gibuhon na karaw ang bomb threat sa mga pampublikong lugar arog kan tren, eroplano, barko, eskwelahan, simbahan asin iba pa. Ipigbusol ni Tulfo ang Senate Bill 2768 o ang Anti-Bomb Joke Act kung saan mahahampang sa padusa ang mga mapawagas nin sala asin peking impormasyon manungod sa bomb threats, explosives asin iba pang life-threatening o destructive materials. Ang mga mabilar digdi makakahampang sa duwa sagkod 6 na taon na pagkakakulong asin multang 100,000 sagkod 5 milyones pesos depende sa gabat kan kasalan. Sakop kan padusa ang mga nagkakaraw nin bomb threat gamit ang mail, electronic mail, telepono, cellular phone, fax machine, telegraph, printed materials, video recording, social media asin iba pang paagi nin komunikasyon. Mientras na kan taong 2023 asin 2024, 6 na kaso nin bomb jokes ang nairehistro kan Philippine National Police sa train stations asin 11 naman sa airport asin gabus ini ang nadismiss na kan korte. Nagpalawas tin patanid ang Philippine Stock Exchange o PSE sa publiko manungod sa paglakop kan mga pekeng cryptocurrency investment scheme. Ang nasabing mga pekeng cryptocurrency investment scheme ang nagagamit pa kan logo kan PSE. Nagpuon ini sa sarong online advertisement kung saan pig-ingganyan ninda ang mga investors na maglaog din kwarta sa paagi kan PSE. Pigaapudan kan mga suspect ang nasabing mga biktima para ingganyaron na madugang nin kwarta sa saindang mga electronic wallets. Piglilino ninda na wara nin anuman na pigtutugutan na maggamit kan saindang logo asin day sinda nagpapabakal nin cryptocurrencies. Prinisenta na sa plenaryo kan Senado ang Senate Bill 2699 o ang propwestong Konektadong Pinoy Act na may katuyuhan na mapakaray ang digital infrastructure kan Pilipinas asin mapantayan ang mga kataraning na nasyon sa Southeast Asia.
Sa sponsorship speech ni Senate Committee on Science and Technology, Chairperson Senator Alan Peter Cayetano, sinabi kay ning may kamawotan nining i-update ang mga lumang pulisiya sa telekomunikasyon na nagpapadipisil sa internet connectivity sa Pilipinas. Nakatuon ini sa pagpapababa kan presyo, pagpapakaskas asin pagpapadali kan access sa internet sa nasyon. Papasimplihon man ang propostong ini ang pag-aprobar sa mga kumpanya ng telekomunikasyon na gustong makalaog sa merkado sa paagi kan paghali sa legislative franchise para mapakusog ang kompetisyon. Sisimbagan man kay ni ang epektibong pamamahala sa radio spectrum na importante sa pagpapahiwas kan coverage asin pagpakarhay sa kalidad kan serbisyo lalo na sa mga lugar na kulang o warang koneksyon. Apwera kay ni ipigbubusol man ang infrastructure sharing sa pagultanan kan mga kumpanya asin telekomunikasyon na makakatabang sa pagpapababa kan mga gastuson asin pagpapadali kan pagtaonin serbisyo sa mga rehiyon na may limitadong koneksyon. Ipinaliwanag ni Agri Party List Representative Wilbert Manoy Lee ang importansya na mapunan kan House of Representatives ang investigasyon katakod sa nangyaring oil spill matapos maglubog ang MT Terra Nova sa kadagatan kan Bataan. Pahayag ini ni Lee matapos niyang personal na hilingon ang sitwasyon kan mga parasira, nagtitinda nin sira asin mga residente sa Limay, Bataan. Enot kini pigbusol ang House Resolution number 1825 para maaraman ang hiwas kan epekto kan Bataan oil spill, ano ang mga lakdang na dapat gibuhon tabang nakaipuan itao sa mga apektado asin si isay ang dapat maninimbag. Sigun kay Lee, target kan investigasyon na maaraman ang katotohanan na ang insidente ang may koneksyon sa smuggling activities dahil pwede sinda kawaranin o dahil kawaranin permiso sa paglalayag. Sinabi ni Lee, tututukan man kan investigasyon ang proseso para sa certification kan mga vessel, seaworthiness asin insurance kan siring na mga barko, magin ang mga pampasahirong barko na napapabaretang naglubog dahil sa karga o kaya luma na. Tinuyaw ni Assistant Minority Leader asin Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas ang plano kan gobyerno na mag-angkat ng 440,000 metriko tonelada nin refined sugar. Patanid ni Brosas, matindi ang magiging epekto o matindi ang magiging negatibong epekto kay rin sa lokal na industriya nin asukar asin siguradong renibong paraoma ang mawawaranin kanap buhay. Sigun kay Brosas, nahiling na ang negatibong epekto kan sobra-sobrang importasyon nin produktong agrikultural sa paratanom nin paroy kan pirmahan ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang Rice Liberalization Law. Kaya naman dismayado si Brosas na ngunyan gustong isabotahe kan Marcos administration ang local sugar industry sa paagi kan pag-angkat nin asukar. Tinawan doon ni Brosas na dapat gibuon kan gobyerno na tawan nin subsidiya ang local sugarcane planters para magpadagos ang sa indang operasyon. Pipatutukan ni Senador Joel Villanueva sa gobyerno ang paglangkaw kan numero kan underemployment sa nasyon. Sa ibong kan pagbaba kan numero kan warang trabaho sa nasyon na nasa 3.1%, kapareho ni 1.62 milyon na individual kan Hunyo 2024, dating hali sa 4.1% o 2.11 milyon kan Mayo 2024. Naglangkaw naman ang underemployment sa 12.1% o nasa 6.08 milyon kan Hunyo hali sa 9.9% o 4.82 underemployment
ang indikas 4.82 million kan Mayo. Ipinunto ni Villanueva na ang padagos na paglangkaw kan underemployment ang indikasyon na padagos ang job skills mismatch asin kawaranin kalidad sa trabaho. Dahil sa posibleng problemang ini, sa giraray na nangapudan si Villanueva sa mga kaibahang legislador na aprobaran ang Senate Bill 2587 o ang Enterprise-Based Education and Training o EBET Framework Act na pigtutubudan na masimbag sa problema sa job skills mismatch kan mga obrero. Kay puan ang propestong ini o kaibahan ang propestong ini sa priority measure kan administrasyon na katayuhan na pakusugon ng skills sa mga workforce sa paagi kan pag-ensayo, apprenticeship, asin upskilling. Nagdalaom ang senador na magiging ganap na lay ini sa lalong madaling panahon. Sinugo ni Senador Sherwin Gatchalian ang National Bureau of Investigation o NBI na gibuhon ang investigasyon sa pag-issue ni mga peke asin irregular na birth certificate sa mga dayuhan. Sinabi ni Gatchalian na dapat magpondo ang NBI sa pagkakadiskubre sa birth certificate ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, lalo na may kapareho pang kaso. Nag-apilar ang senador na di dapat mapundo ang NBI sa pagkakadiskubre nin 1051 birth certificate sa Santa Cruz, Davao del Sur na mga late registrants asin sobra 50 pa ang mga dayuhan na wala namang pigdeklarar na Pilipinong magurang. Naniniwala si Gatchalian na sigurado na nangyayari ini sa iba pang parte kan nasyon kaya dapat ining imbestigaran. Tinawan doon kay ini ang mga birth certificate ang nagagamit nin mga dayuhan sa pagkuan ng Philippine passport, national ID asin pagbakal nin mga properties. Dinakop kan National Bureau of Investigation o NBI Special Task Force ang dosing Chinese nationals dahil sa online scamming, serious physical injuries asin serious illegal detention sa sarong individual na nagsayuman ng magtrabaho bilang scammer. Sa sarong statement hali sa NBI, sigun sa complainant, pinilit siyang magtrabaho bilang online scammer kan mga officer kan room 1168 Century Peak Tower, Ermita, Manila. Alagad nagsayuma siya dahil sa pigkukulog siya kan mga Chinese. Pinagbayad pa nin ransom ang biktima, nakabangang milyon, alagad 300,000 sana ang kaya niyang ibayad, kaya siya pinalibre asin pigpatakot nagagadanon pag nagsumbong sa mga otoridad. Pigistorya kan biktima ang sayang naaraman sa online scamming operations kan grupo kaya nagkondukta ng surveillance asin verification digdi ang mga operatiba. Kan Agosto 6, nagkasar din operasyon ang mga otoridad para iserbi ang warrant asin digdi na aktual ang mga suspect na Chinese sa saindang online scamming activities. Ang mga Chinese nationals na medbidan na sinda Shi Dongda, Yang Hang, Yu Shuan, Raymond Lau Likwan, kasabay man si Chao Ming Hao, Zhang Long, Ke Lin Chen, Ji Yangming, O Su Zhu, Li Shiji, Wang Chaoji, asin Gang Changfu. Sigun kay NBI Director Judge Jaime Santiago, isalangat na reklamong pagbaylar sa Cybercrime Prevention Act of 2012, serious physical injuries, asin serious illegal detention kontra sa mga sospechado. Itinaas kan House of Representatives nin sobra sa doble ang subsistence allowance kan mga miyembro kan Armed Forces of the Philippines o AFP sa iraram kan 2025 national budget. Ini ang pahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa fellowship kan mga opisyal kan Kamara asin AFP sa panginginot ni Deputy Chief of Staff Lieutenant General Charlton Sian Gaerlan na ginibo sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Sigun kay Romualdez, isasabay kan
Kamara sa 2025 budget ang 15 billion package para maitaas sa 350 pesos ang presenteng 150 pesos na subsistence allowance kan mga soldados. Tinawan doon ni Romualdez ng nasabing mga lakdang patunay sa kagustuhan kan Kamara na atamanon asin simbagan bako sanaan pa nga ipokan mga soldados magin kan sa indang pamilya. Ipinangapudan kan Department of Health o DOH sa mga leptospirosis patient na maghanap mo unanin ibang ospital apwera sa National Kidney and Transplant Institute kasunod kan paglangkaw kan kaso kanasabing helang dahil sa bagyong Karina sa epekto kan habagat. Aktibo naman ang pigigibong assessment kan Health Department sa sitwasyon para masiguro ang epektibong pagsimbag sa mga patakot kan helang na leptospirosis. Nagtauman ang DOH ng mga contact number para sa koordinasyon asin referral sa mga pasyente. Tinipo na kan mga embahada kan Pilipinas sa Israel asin Department of Foreign Affairs o DFA ang mga Pilipino sa Iran, Lebanon asin Israel. Pinagurunan sa pagtiripon ang seguridad asin kaligtasan kan mga Pilipino sa nasabing nasyon maging ang contingency plans in kaso maglala ang sitwasyon sa rehiyon. Nagtauman in situation briefing ang Armed Forces Attaché kan Philippine Embassy sa Israel. Ipigirasman kan Filipino community leaders ang assembly points, evacuation routes asin temporary shelters in kaso maglala ang gyera. Napagkasundoan na iinoto na i-evacuar ang mga Pilipino na nasa laog kan mga bako salbadong lugar. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong marluwas mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang Bareta alas 5. NEMS Flora Salado Technical, sa IT si Jero Martinez, sa production Shara May Liron. Sa panganat po kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran, Mary Joy Jeresco asin Angel Mustaza. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel, ang taunang pagdiriwang ng KP